Karlitang Comrade Charu Majumdar ningkan 51 kepleng kachekimo asai padopon. Sonsi tumi adap porphai 10 apor pen Karbi Anglong angkangpi along sitame penang an adim along bangso kachekimo asai dengpon. Sonsi Diphu, Volongkom Aji, Phuloni lapente Bokajan pen danglok penang an adim along sitame chekimo asai padopon. Karlitang Charu Majumdar Paipai niphai 28 ningkan 2029 aningkan si mahang theklo. Alangli CPIML Central Committee founder akongchunbanglo. Lasi alangliphan CPIML asong atum chekimo padopon. Diphu District Committee akongchunbang akhai Bikrom Singh Terang pen lama pangjarponsi aphi chekimo amilo kekaipon. CPIML Hills Party Committee akongchunbang akhai Robi Kumar Phangcho jalinponsi kachekimo amilo kaipon. Lapente Volongkom Aji along Longbiram Tokbi song alama pangjarponsi Simbon Ingtipi chekimo amilo kaipon. Lasonsi penang an adim along Karbi Anglong sitame alondun. Bangso kachekimo asai along SYJ, AISA, RYA pen danglok penang an hamphang asong atum chekimo padopon. 51 penang an pen alangliphan Indian ruling class atum, military, paramilitary, lapente civil police atum pen alangliphan kok ingnangsi, alangliphan hopta isi mentally, physically labangso torture si, bangso alangliphan la-an karjuta CPIML konatlo headquarter, CPIML a General Secretary komatlo, bang ko-anlo CPIML along non ma Central Committee a member ke, konatsi lahai kadokave doma, lahai aputhak non abangke eri laso aputhak karju pen alangli lamthe sita alangli ningjejedet pen ajoksi pini CPIML liberation amahang kethek.